Өрө куттаах истээччилэрбит биһиэхэ билигин долгуммутугар Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр иккис нүөмэрдээх Сандаара оҕо саадын сэбиэдиссэйэ Альбина Степановна Оконешникова ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, Альбина Степановна. Чэрэ, бу ааспыт сылга эһиги үлэҕитин хайдах түмүктээтигит, туох ситиһиилэрдээххитий? Оттон маннык кылгастык кэпсээтэххэ, иккис нүөмэрдээх Сандаара детсадка 85 миэстэлээх, онно 98 оҕо сылдьар, биэс группанан. Үһүгэр дылы саастаах 21 оҕо баар, а так миэстэбит 25. Кадрынан толору хааччыллыылаахпыт. Дополнительнай үөрэхтээһин штата сокращениеҕа баран 14 педагог билигин үлэлии сылдьар. Высшей категориялаах үс, бастакы категориялаах үс, соответствие занимаемой должности алта, биэс категории икки педагог үлэлии сылдьаллар. Икки педагог переподготовкаҕа үөрэнэн үөрэнэн бүттүлэр, үс педагог саҥа үөрэнэ сылдьар. Бу ааспыт сыл түмүгүнэн биир иитээччи, музыкальнай салайааччы соответствие занимаемой должности аттестацияны аастылар. Биир категория, биир педагог, бастакы категорияны икки педагог подтверждениеҕа ааста, высшей категорияны подтверждение икки педагог ааста, биир педагог саҥа высшей категорияҕа барда. Педагогтар бары проблемнай фундаментальнай курсунан хабыллан 120% буолла, хабыланнылар. Кылгастык эттэххэ, бу улууска кыттыбыт мероприятиеларбытыттан эттэххэ, Кыайыы 70 сылыгар улуустааҕы ырыа конкурсугар үһүс миэстэ, улуустааҕы Леди До конкурска Сивцева Туйаара Михайловна кыттан иккис миэстэ буолбута. Коллектив улуус профсоюзнай үлэтигэр активнайдык кыттан комплекснай спартакиадаҕа үһүс миэстэ буоллубут. Улуустааҕы үөрэх управлениета ыытар конкурстарыгар активнайдык кытта сатыырбыт. Ол курдук образовательные игровые технологии, инспекции ведения ФГОС кустовой семинарга, педагогическай ааҕыыларга, республиканскай курстарга кыттан улууска, республикаҕа опыттара тарҕаммытын туһунан педагогтар сертификат ыллылар. Онтон оҕолор уонна педагогтар ситиһиилэриттэн этэр буоллахха, дипломант второй степени фольклорный ансамбль «Кустук» старшай группа оҕолоро «Полярная звезда» республиканскай телевизионнай конкурска кыттаннар ыллылар. Эппитин курдук дипломант второй степени салайааччылар Эстер Любовь Павловна Сисия Туйаара Михайловна уонна Ноева Сахаяна Афанасьевна. Эмиэ бу «Полярная звезда» телевизионнай конкурска фольклорнай ансамбль эмиэ бу кустук младшай группа бөлөҕө үһүс үһүс степеннээх дипломант буоллулар. Салайааччылара эмиэ ити салайааччылар кытыннылар. Онтон улууска легоконструированиеҕа дошкольниктарга конкурс буолбута. Онно подготовка иитиллээччитэ Барашков Лёва үһүс миэстэ буолбута. Кинини Эс Любовь Павловна дьарыктаабыта. Онтон улуустааҕы Кыталык Куо конкурска Попова Айаана подготовка иитиллээччитэ Туйаана Куо номинацияҕа тиксибитэ. Салайааччылара Ноговицына Наталья Николаевна уонна Эста Любовь Павловна. Бу олохтоох мелодист Надежда Макарова улуустааҕы конкурс ыыппыта. Онно биһи оҕолорбут Сандаара вокальнай ансамбль үһүс степеннээх дипломант буолла. Эмиэ Кустук ансамбль лауреат второй степени буолла. Уонна лауреат третьей степени Рожина Эльза Павловна Милена буоллулар. Руководитель Шамаева Анастасия Анатольевна. Онтон бу Хоту метод объединения ыыппыт Салют Победа конкурсугар Попова Аяна Сивцева Арина бастакы миэстэни доклад ааҕан ыллылар. Бу Хоту кустовой объединение оҕолорун истэригэр кыттаннар. Салайааччылар Сивцева Туйаара Михайловна, Марицына Наталья Николаевна. Онтон эмиэ бу хоту хоту туохха эмиэ хоту объединениеҕа Попова Айаана ааҕыы күрэҕэр бастакы миэстэни ылла. Салайааччы Ноговицына Наталья Николаевна. Сандаара вокальнай ансаамбыл улуустааҕы «Сааскы тамахха» диэн куонкуруска бастакы миэстэни ылла. Руководитель Шамаева Анастасия Анатольевна. Онтон бу күһүн буолбут дидактическай оонньуулар күрэхтэригэр хоту объединениеҕа Сергеева Марианна Васильевна бастакы миэстэни ылла. Ону таһынан эмиэ бастакы миэстэни ылла Истафия Надежда Никитьевна, Эвеста Любовь Павловна, үһүс миэстэни Мария Наталья Николаевна. Бу манна туохтарынан номинацияларынан арахсаллар. Онтон бу оҕолорбут ону таһынан всероссийскай конкурстарга эмиэ активнайдык кытталлар. Ол курдук «Сказочное путешествие» диэн Всероссийскай познавательнай викторинаҕа Андреев Талбан, Сивцева Ванесса, Яковлева Таня бастакы миэстэни ыллылар. Ситиһиигит элбэх эбит. Салайааччылар Ноева Сахаяна Афанасьевна, Эстер Александра Васильевна. Ону таһынан эмиэ международный конкурска Воображариум диэн оҕолор конкурстарыгар Эстер Витя орто группа оҕото Петербургын бастакы бастакы миэстэни ылла. Руководитель Любовь Павловна. Ону таһынан эмиэ бу международный конкурска «Мой костюм» диэн номинацияҕа Сандаара мода театра эмиэ бу лауреат буолла. Салайааччы кимий? Салайааччылар Эльза Любовь Павловна, Сивцева Туйаана Михайловна, Ноева Сахаяна Афанасьевна национальнай көстүүмдэринэн кыттаннар. Таҥастарын төрөппүттэр бэйэлэрэ тигэллэр. Төрөппүттэр бэйэлэрэ уонна оттон үлэһиттэр эмиэ көмөлөһөллөр. Эмиэ бу международный конкурска «Зима начинается с Якутии» диэҥҥэ Кустук фольклорнай ансамблбыт лауреат первой степени буолла. Салайааччылар Сергей Марьяна Васильевна, Ноева Сахаяна Афанасьевна, Өстө Любовь Павловна. Эмиэ бу международный конкурска «Зима начинается с Якутии» конкурска Сандаара мода театра лауреат третьей степени, второй степени алҕас эттим. Лауреат второй степени буолла. Салайааччылар Шамая Анастасия Анатольевна, Максима Елена Валерьевна, Эстэ Любовь Павловна. Ону таһынан бу биһиги сааппыт базатыгар улуустааҕы республиканскай мероприятиелар ыытыллаллар төгүрүк сыл тухары. Ол курдук кустовой семинар иитээччилэргэ анаан ФГО-һунан образовательные игровые технологии аспекты ведения ФГОС диэн буолан ааста. Уонна бу конкурс интеллектуальных игр Гибсоннар шашки шахматы эмиэ биһиэхэ куруук буолар. Педагогическое чтение эмиэ биһиэхэ буолбута. Ону таһынан конкурс докладов посвященных 70-летию войны Салют Победы буолла. Ону таһынан бу республика форум педагогов мужчин тэриллэн үлэлии сылдьар. Бу хас да сыл буолла, ол республиканскай форум биһиэхэ быйыл буолан ааста. Сандаара десакка. Сандаара десакка. Манна кэлэн араанай конкурска кытынналлар, биһиэхэ кэлэн хаар күнчэн көмөлөстүлэр, иннэтилэр бары арааһынай улуустартан кэлбиттэр, үөрэн-көтөн наһаа үчүгэй көрүстүбүт диэн бардылар. Ити олоххо саҥа сүүрээн быһалаахпыт да. Ити мечене сырдатан аас эрэ. Хас улуус кэлэн барда, интэриэһинэй эбит хаар күрдьэн иһин диэн уонна өссө өссө туох тугу оҥордулар, туох буолла, хайдах буолла? Опыт мастер-класс көрдөрдүлэр, занятие ыыттылар, мужчиналар истэригэр иитээччитэ баар. Методист да баар, заведующий да баар, музыкальный руководителлэр, доп. Образование. Ити барыта эр дьоннор? Эр дьоннор. Ага. Баспытааталга тиийэ? Баспытааталга тиийэ бар. Эр киһи баспытаатал бар эбит. Онтон онно кэлэһэн эбиэхини маны кыттан кыттан кыттыыны ылан мастер-класс ыыппыт музыкант дополнительный үөрэхтээһин салайааччыта республикаҕа бастакы миэстэни ылла Всероссийскай воспитатель года күрэхтэһиигэ баран эмиэ икки номинацияҕа кыттан кэллэ. Манна биһиги базабытыгар бу икки республиканскай курс ыытылынна. Ханныктар? ФГОС сыһыанна использование методов проекта образовательного проекта образовательного проект программы дошкольного образования диэн Михайлова Ольга Иннокентьевна салайааччылар. Манна элбэх иитээччи кэлэн кыттыыны ылан үөрэнэн бардылар. Оны Лебедева Надежда Николаевна ыыппыт курсугар внедрение ФГОС дошкольное образование воспитательно воспитательно-образовательный процесс ДОУ диэн ФПРС-ка предмет-развивающая средаҕа курс ыытан барда. Манна эмиэ улуус иитээччилэрэ кэлэннэр бэйэлэрин квалификацияларын үрдэтэн бардылар. Ону таһынан бу кыратык билиннэрэр буоллахха, детсад иһигэр түөрт педсовет буолла. Ааттыыр буоллахха готовность детского сада к новому учебному году, вопрос ориентира развития системы ДО, обновление образовательного процесса в соответствии с нормативно-правовыми документами, документами по выведению ФГОС и подведение итогов работы за 15 учебный год. Уонна төрөппүттэри кытта үлэҕэ этэр буоллахха икки уопсай төрөппүт мунньаҕа буолла. Ону таһынан оҕолорго анаан биһиги бу оҕолорго уонна бу төрөппүттэргэ анаан ыраахны музыкальнай, физкультурнай бырааһынньыктары, развлечениелары ыыттыбыт. Ыраахны хоһоон ааҕыы күрэхтэрэ, дакылаат ааҕыыта, выставка бөҕө. Уонна биир сонун сүүрээммит диэн төрөппүттэргэ педиармарка ыыппыт. Ол аата иитээччилэр, педагогтар бэйэлэрэ төрөппүттэргэ биһи маннык материалларынан бу маннык оҕолорго билии-көрүү биэрэбит диэн туох материалларын таһааран выставка оҥорон үлэлэрин кэпсээтилэр. Төрөппүт иннигэр. Төрөппүт иннигэр. Уонна ол курдук ый аайы оҕолорго анаан арааһынай развлечениелар барыта отуттан тахса развлечениелар дьарыктар дьарыктаныылар аастылар. Ити курдук уонна бу финансовай өттүнэн этэр буоллахха биһиэхэ дохуоппут диэн бу родительскай плата буолар. Биһиэхэ ааспыт сылга 1 миллион 1 миллион 92 тоҕо киирдэ 1 миллион. Бу харчы барыта оҕо аһылыгар барар. Уже билигин оҕо аһылыгар целевой харчы көрүллэр. Ол иһин барыта оҕо аһылыгар барда, ону таһынан эбии харчы көрүллэр. Барыта мөлүйүөн 202 тыһыынча 3 мөһөх харчы оҕо аһылыгар барда. Онно бу оҕо харчытыттан личный гигиенаҕа ыытабыт. Онно бу стандарт харчытыттан биһиэхэ субвенция көрүллэр 205 тыһыынчаны биһиги оҕолорго оонньуур ыллыбыт. Ону таһынан иитээччилэргэ тутталларыгар оҕону кытта үлэлииллэригэр анаан методическай литература бөҕөллөбүт. Оонньуурга эбии быйыл эмиэ харчы көрөммүт эмиэ ыллыбыт. Уже хаҕалаатыбыт ону. Уонна ону таһынан мед кабинекка эмиэ оборудование ылбыт. Альбина Степановна, ситиһиилэргит элбэхтэр эбит, онон сити курдук ситиһиилэргитин, ити ити курдук тиэмпэҕитин ыһыктыбаккаҕыт, инникитигэр даҕаны элбэх ситиһиилэри ситиһии сиэттиһэ сырыттын диэн үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Истиҥ кэпсэтиибитигэр махтал. Биистээччилэрбит, көрөөччүлэрбит долгуммутугар иккис нүөмэрдээх Сандаара детсад сэбиэдиссэйэ Альбина Степановна Оконешникова ыалдьыттаата.